5 million for personal services year and 30 million MOOE was allocated this year. As we always mentioned, ISMC is assigned in referral Apex Hospital with 500 bed capacity. They will specialize in the treatment of heart, lungs, and kidney diseases. Now, that is one of the main purpose of this hospital. Kapno ti kasta, da tumarayan ti tao, ngandang agbiyahe ti adayo. Right now, mapanda ti San Fernando, mapanda jay Batak, mapanda jay Manila. No, dayay lalo di kita maoperaran iti kidney, puso, kan di kita mang agpaagas ti cancer, mapandamin jay Metro Manila. Now, I hope that one day, dito yung hospital, madaanon tayo iti dayjay tertiary. When it becomes tertiary, it means we will have consultants. Kat aming akita ti sakit ton, ma-addressan ton dito yung hospital. Good evening, Candon City! Good evening! Ay, nagliday. Good evening, Candon City! Okay. Good evening, everyone, and welcome to day one of Feria de Candon 2025. Tonight, Candon City continues to shine as the City of Lights, and we are excited to kick off the festivities with the Light a Tree contest, stunning lantern masterpieces, and the grand opening of the Christmas Village in Wonderland. And that's not all, ladies and gentlemen, because joining us tonight are our beloved Disney princesses, such as Cinderella, Belle, and their company. They are here to add magic and sparkle to our celebration. Plus, get ready for an amazing musical concert that will surely make this night unforgettable. So to formally start, may I invite everybody to please stand for the opening prayer to be led by Reverend Father Geronimo Rialin, Parochial Vicar, San Juan de Sahagun Parish. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.
Aldaw iti Lunes, kita ni pagkaming bigat, kada iti tumartarabay iti programa tayo Halo-Halo Special. Magkadwa tayo ni partner Ruel, iti radio, kaya kasama tayo iti Facebook Live, Digital TV, TPN Channel 13, nadatamit ni partner John Vincent Gumintong. Na kami tagakadwa nga may isang bay, iti programa tayo Halo-Halo Special, iti uneg, iti may isang oras, iti tunggal aldaw, iti Lunes, Martes, ken Huwebes. Tadi Miyerkules, bale 1.5 hour, ken iti Biyernes, 2 hours. Tadjay, iti schedule, iti programa tayo Halo-Halo Special, makrugi iti alas 10, saging gana iti alas 11, nga iti Biyernes ket umabot tayo iti alas 12. Akit sapay kumata nakaradkad kayo amin. Iti na ito'y Lunes, January 19. Ket medyo lat marik na tayo ito'y lamis na nga isang bay na iti na ito'y bulan iti January. Kumusta na kita'y mapan nagkalkalap? Kita'y mapan nagkalkalap nga galalay iti pusit. Oh. Jakbet nga nakapanpay naguray. Pero kablawan tayo latan ni partner Celestino Silis Gakusan kay ni Mrs. na nga ni Aruna Gamueda Gakusan di Takalungbuyan. Ngamin kaya't isuday iti pagalalayan tayo iti pusit. No, dito dagsahan ton di pa nagruwarda. Tatangamin kaya't pabasi-basit pa lang iti malalada. Swertekan no damalam iti 5 kilo kasi ay nga agasam diag patpatnag nga panda panagkalkalap bet panagyanda di tataaw pagkatapos sa wadto pa iti may 1 kilo nga mayawid da. Oh. Ket sa bagay sinwertean ti panagkalap no may tiyambam iti kaduna talaga nga uri lang dandanimot lumnod di tawa bangkam. Salamat lang iti tunggal niya nga klase iti pagtarabakwan adala tamet di jay panakay takal mo ipapanday ko man no iti klase iti pagsapulam ke tricycle aday paspasadam nga tricycle mo. Oh, no agbalas sa awan iti mapasadaam no kakirang iti pasahero ako na da. Ngem no agswerte mo nagsasarno iti arkila ay medyo may takal ka mo tano kasi ay. Oh, so nga kasi ko nak nga adalat tamet iti sumangbay nga swerte. Langan met nga puro malas latan, di ba? Siya mo lang DJ kung pa nagkalkalap ka, langan met kinanayong awan ni malada, dayam kasi damat adi pa nakaisyambada, no makasyambada kidi mo ti 200 kilos nga yellow pin ko naman, ho, yellow pin ke manuti pa naglaklako dito market ya 380 kung wala na 400 iti may 1 kilo ngem no pandalan siguro di jay pagsangladan da baka ito dalang may iti 280 kasi ay di jay komersyante iso na iti kumita di ba di jay mangalap iso tinapuyatan ni komersyante laging may pasok. Kas pagarigan ko makarod ke no awan ti magatang na kay okay lang met. Awan mo ti pugpo ito awan mo ti naipunan na. Ngayon no ada magatang na mapan na masabot dita panan ti lako di market
Di automatic di ni bagsak na kada gijay aglaklako di market. Dapat di patong ng income na, dapat ba di ganansya ng impatong nan, di ayos pa rin. Kasi lang ti diskarte. Basta no iti diskarte mket legal, oray no basi-basit, ay ke di ko nadaang jay marangal ti panagbiag mo. Ngem no anak na ka ti kontraktor, when no kontraktor ka, ay talaga ang medyo sapsapado. Sapsapado iti panaggastom kada nya ngarod ke dakkel mo iti income. Ure pa inuha nga ghost project diya adalat tamet dijay mabingay mo. Ngem no pagpapatangan iti construction ay ke dakkel iti may puhunan mo ngamin. Damot iti kagayem tayo ngamin nga Chinese nga kun kontrata ay ke tawen kano pay tawen to ti aglabasen dayjay milyon nga impunan da manunto lang tagsubli ko na da kasi latang talaga naanos da lang aguray mo't ngamin dagiti Chinese. So nga oray no basi-basit di jay may income da. At least adda agtultulid ken adda latag tultuloy nga negosyo da. Kasi jay basi-basit ket isumet tumaduket kunada. Siyempre manusam ada jay basit iso ti dubakkel nga dubakkel. Di agbalinton nga dijay kuma ipapanteon dijay istorya nga naglasatan na ni Henry C. Di ba? Medyo narigat mo ti panagbiag na idi. Ngayon idi bimakdangan kitatan kinay nagadon ti sansanikwanan. Kasi basta no naanos ka ken manusam iti basit laing panag-income ay ken makontrol mo itag gasto. Haan nga rito nag-i-open ka kuma ti sari store mo. Ada punam nga basit. Ito no, ada na income mo, kaya binaliwam mo ti lifestyle mo. Di ka na malayan, pati di jay punam, ay ininot nga may bibos mo doon. Kasi so nga, disiplina nga talaga ti number 1. No, kaya tayo nga agbayag iti negosyo tayo, ken mapadakkel tayo. Ako na nangarod di jay bawar ka mo, jigayem ko nga Chinese, ke no ag negosyo ka partner ko na masapol nga adda amin king ka nga kapanunutan, positive ka lata. Kasi, di jay pa lang 1 year ke kwenta mo, di jay 1 year, ipapamon nga 1 pa lang iti ganansyam di jay, puro loss ka pa lang di jay, iyamamum nga ro di jay negosyo pa lang ko na. Ito no, agbaybayag gitawin, siyempre mamamudan ton, ininot tumeten nga dumakdakkel di jay pwestom, di jay ton iti panakamamudaking ka, ay ke di jay kanto mo tinang dumakkelen ko na. Ito no, dumakkel jay negosyo mon, ininot di jay na income mo, kuma, iso ti igatang mo uli iti pagnegosyo aging gana iti mapadakkel mo kasi iti manangilaw lawag na. Dito may isang Chinese nga mga gayem tayo kasi yung matlaing nagrugida mo lang iti basit aging gana tatan ke iso damutin ti may isang kadakkelan nga adaan iti pwesto, hardware, dito siyunat tayo akandon. Ngayon, kaya't ko umamit nga tuladin ngayon, di nga ron ti problema tayo. Awamit iti big time ko mga may gaman tayo nga, di one time ko mga may ganan tayo nga pagpunan tayo. Sa bagay, no adda turdem nga kunada, dito may sa gayem kumit laing kunana, di umayak di kandon padre ka
ti style ko lang di agilaplapagak lang ti lakok dita kalsada ko na. Pero idi mariknak nga adameten mapaglakwak agin kamak basit. Tured pakinakam ko na nagutangak iti bangko. Ke idi main income ko ang iso ti pagbaybayad ko di bangko ko na naging gana tata makita mo. Ada grocery kon, ada hotels kon na. So nga talagang DJ klase ti negosyo makunamot nga haan nga swerte no di ket di maala daytay ti sipag at tiyaga nga kunada. Okay, 19 nga minutos ket tapukan dayton digiti damdamag teo iti pa nagsubli teo iti may kadwa nga porsyon iti programa teo halo-halo special pero alante pa ipastugente pa digiti pamalagip. Init. Umuulan na naman. Init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. lalaki ako, naging si ama ti balbalay, kete kuma ako, ti asawa tayo. Di original asawa tayo ako Ket dayjay maited kanyada ket bilang na po dayjay kasla na trabahuan dati 10 days nga minimum wage. So dayjay ti maawat na so makatulong maten iti kasapulan dati babalay da.
Nagado nga kakao, fruits. Ngam maperper dita awang mo tagaramid. Ito tanti naramid ko, magpaaramid at ka dambak ko ito hindi nga garamid nga may isa. Una nga nagyay tablayan, habang nagpaparamid at adalit mo at yay, pampamayan na. Ay, awanti, dati ko pa organic sir, awanti nailalo na no preservatives added kung na yay. How to cook kadalo yay, pagmarinate, pagbalinam ng chocolate. Maminsan ang sarwap ko 9 kilos. And then, they gave 9 kilos, 4 days. Less than 200 rules. Nututubo makaison at katulungat ti unig ti pamilya ko, makatulong dito din. Para kanyak siya napinta sa launay. Cinco minutos, kalpasan iti alas 10, kita sumubli tayo di programa tayo Halo-Halo Special. Pero ada tayo yung linya tayo ni partner Ronald Dayonon. Tayo padamak namet dito damag manipod iti area of responsibility na partner Ronald. Nyati madamag iti aream. Partner Ronald, nyati madamag iti aream. Dahil ito'y napasama ka disgrasya partner, iti agarop alas 12:52, kuno agalauna iti di Malayom Kalman, sadyay National Highway, iti Barangay Tabok, San Juan, La Union. Nakairamanan partner, iti may siya lalaki, ada na nanay nga edad, self-employed, nangimaneho iti Asola Yamaha Sniper 155, adan plate number 295 ASB, ken taga Tagudin, Ilocosur. Nakairamanan pa ito iti may isa lalaki, dan na nga edad, driver iti Honda 125, ada iti sidecar na, kan plate number na nga 643 IFH, sa taga San Juan, La Union. Basta iti report ti PNP, dagiti dua behikulo, mapatpataray da iti nagpapabagatan, o nagpapamyanan, hindi ta makadanon dati nakawasamakan ti disgrasya, dagiti dua alogan, iti wano dito naka motorsiklo ay wano dito naka tricycle iti aga sikko partner nga U-turn ket adda aksidente dito nga nadong parisona iti sumarsaruno naka motorsiklo nagresulta dagiti drivers na sa drop na isugat ti pagpadida dagiti tinaitaray sa ITRMC San Fernando City, La Union para iti panakapagas dagiti dua behikulo nadadawilan ti di pa mo tigatad para ti panakatarimaan dagitoy. Kabayatan natin sa bali pa edamag, dahil mo't panaka-restart ti maysa tao gaputan alaan ti 2.18 agramo ti mapapati asyabo agro palas 3.45 katailaan parbangon dati partner sa Santo Domingo, Ilocosur. Babayan ka dagiti operating unit iti Santo Domingo Municipal Police Station Kaslig Unit kaduada dagiti kamang ti Ilocosur Provincial Drug Enforcement Unit. Iti suspect may isang street level individual alalaki 25 anyos baro at taga Santo Domingo, Ilocosur. Ti report ti PNP dita nga na siyang iti bypass operation kontra iti suspect ang nagresultante pa naka-restart. Dagiti ebidensya nga naala pakairamanan ditoy iti iti drug evidence 2.18 gramo ti mapapate asyabo nagatadan ti 14,824 pesos na ipalaon dito iti talo HL transparent plastic sachet akas sa bypass item. Dagiti non-drug evidence 1,000 pesos kas sa bypass money siya pidaso ti isang ribo kas model money may isang cellphone may isang nagawangan iti sigarilyo may isang pack iti sigarilyo inom nga MT-101 ti nagyan na nga small babasit plastic sachet kan may sa Toyota Corolla gray metallic nga dan ti plate number WCX972. Sa inventaryo ko na markaan dagitoy partner kasi ebidensya ti dayta nga oras kan kanito babaen ti presensya dagiti mandato ti lintag witness kan iti mismo suspect.
iti sa balipay nga damag partner Gemot Ilocos Norte, dahito ipanakarestar iti wanted a tao agaro palas 6 iti bigat iti Kalman sa di barangay uno iti Ilocos Norte nga dagiti kamang iti Paway Municipal Police Station Kasli Unit kadwada dagiti kamang iti Provincial Intelligence Ilocos Norte PPO, Pinili Municipal Police Station, Badok Municipal Police Station, Regional Investigation kan dagiti kamang iti 2nd Provincial Mobile Force Company. Iti akusado may sa 68 anyos sa lalaki, palo security guard at taga Paway Ilocos Norte. Na-arrestar na ito, babaan tibilog ti warrant of arrest, may kampo iti kaso at 2 counts nga acts of lasciviousness in relation to Section 5, Paragraph B, o iti Republic Act 7610, kan 31 ti Republic Act 7610 as amended by Republic Act 11648. Naimaldit na ito under criminal case number 1357-B-2025, 3027, 1358-B-2025, anapetyan iti January 13, 2026. Dato gat naggapo iti presiding judge 30 branch 172 ti Valenzuela City. Narekomendan nagpiansa ti akusado iti 200,000 pesos iti tunggal kaso. Dato gat nadaitasan iti custody ti Paway Municipal Police Station. Naradinamag tayo para ti halo-halo special. Ronaldo Coyayonon, Tirat Fast News. Thank you, partner Ronald. Kaya kita nga damdamag manipod iti area of responsibility. Okay, kaya iti damdamag tayon. Dito'y syudad tayo met kandon. Dito'y driver na donor iti panagdinungpar dagiti minanehuda nga motorsiklo. Nadonor dagiti dua nga driver gapo iti panagdinungpar dagiti minanehuda nga motorsiklo dita National Highway Barangay Bagani Campo dito'y syudad tayo Akandon. Ti driver iti KTM Doc 200 motorcycle ket lalaki ngagtawen iti 30 ket maysa kinalubon na ti maysa nga agtawen iti 20 ket innem agpada nga taga lidlid da. Ti met driver iti XRM 125 motorcycle ket lalaki nga agtawen iti 20 ket innem taga Balawan La Union. Agpapamianan iti KTM idintong adda iti bangir nga linya iti XRM ket mapapati nga imagaw iti linya ti XRM iso nga nagdinong parda iti KTM. Naipagas iti ospital iti dadangran iti pasamak para iti nananay nga panakatamingda. Dayay iti may samet nga aksidente dito'y syudad tayo Akandon. Iti met lalaki nga naktuanda nga nagmula iti marihuana. Asus. Ay kay kulong ka boy. Lalaki nga natiliw nga gimulmula iti mapapati nga marihuana nakemeg. Nakemeg iti maysa nga lalaki nga natiliwan nga gimulmula iti mapapati nga marihuana dita Barangay Bugbuga, Santa Cruz, Ilocosor. Ti suspect ket agtawen iti 50 ket 7 agnay iti nasaw nga ili umabot iti 2,560 agatad iti mapapati nga fully grown marijuana plant ken marijuana seedlings iti nakumpiskar daytoy ket buklen iti 9 nga piraso iti mapapati nga fully grown marijuana plant ken 19 nga piraso iti mapapati nga marijuana seedlings. Dagiti met non-drug evidence ket pakiramanan iti maysa nga improvised water container ken buneng. Naktuan iti suspect nga agimulmula kadagiti nasaw nga marijuana iti plantasyon nga 50 square meters iti Kalawana. Kabayatan iti operasyon nga insayangkat dagiti operatiba. Dito iti naduktalan da kinaktuan da ket ditameten iti nangisiyangkatan da iti panangkemeg.
Ito yung syudad tayo kandon. Supply met iti lasuna. Oh, kita farmers market ket umararangkada iti supply iti lasuna iti kandon city farmers market nga masarakan iti vegetable section. Adda ita ti 50 pesos per kilo wenno may isang repet nga kas kinuna iti aglaklako dito iti napalabas nga holiday seasons. Basit to supply iti lasuna nga naimatangan iti merkado publiko gapuna nangina iti presyo na itoy. Ngem iti panaglabas iti panawen tunggal lawas ket umad adu iti supply iti nasa nga produkto iti merkado publiko iti syudad. Ti kanginaan nga presyo iti lasuna ket na monitor iti tirad pas iti 120 pesos per kilo. Daytoy ket iti katingan iti holiday season no pekasta iniinot net laing dati nga bimaba 100 pesos per kilo sira no ti 80 per kilo bimaba iti 70 ket 60 ratan ke 50 kung kanatan. Manamnama nga kabayatan nga masasirig iti summer season ket umad adupay iti supply iti lasuna ti Candon City Farmers Market ken bumababay iti presyo kas basar met laeng iti law of supply and demands. Ket may palagip ti lasuna ket may isang produkto nga napateg unay nga pangrekado iti maususar nga nagduduma klase iti luto wenno potahe iti pagtaingan wenno iti restaurant iti eateries ken dadumapay malaksi iti dayta may isa dayto nga game changer wenno i-neutralize iti panawen nangina launay iti presyo iti sibuyas iti may laklako ken magatang dita merkado. Oray dito kamatis. DJ market di Kalman 100 per kilo. Di ka nangalak lang ti 50 mo ta, 1/2 kilo. Oh, hindi lumabasak dito yan ti store nga sari-sari store dito agtorong DJ yan ti pagbubordingan ti. Ang damit lako na DJ nga lasuna ay kamatis kuna kuma. Gumatangkan sir 50 pesos per kilo kana nay kino kagat-gatang ko si market na may anyara ti mulayo kuna di magasa kami tagi mata kami haan mulan di kasinsin ko pero ipay mulo ipay lakon na lang kana na ay ke sayang no amok ko bakit dito tigi matangkon pero DJ 1/2 met ngamin ka adumot DJ kuna hamot nga sige-sigida nga may boss ko mangalak to hanto no malem ko na tigas ta ket ore dete ko ti alam ke dete medyo naata pa laeng dete apag yelo pa lang tigas ta ket eksakto to into no aglom eksakto to naglom tikadadan to sa Raymond. Okay, ala kita 37 minutos, iti limabas ti oras tayo nga alas 10. Ket pagimiyaman tayo pa, di sponsor tayo. Pagimiyaman tayo ti Bago Resort. Tati Bago Resort, dito iti may isang kapintasan nga mapan pagpalamisan. Ure pa iti senior citizen ket makapanda di tagsipud tawan iti pagnaenda. Napintas ti danum na rito taga po iti Falls iti Mount Madarang. Sumrek dita ken komit lang dito agsayasay met laeng nga mapan iti Buaya River. Iso nga ti danum na dita kita swimming pool da ket hangag talinaed bale kasla running water ti labas na. Ket regiti swimming pool da adda regiti na pasadya nga para ubing ken para kadagiti natayngan. Tajay pang natayngan ket adda pasadya nga adda pagdayban na ken adda nalawa nga pag-slidean. Mabalin nyo tagigiddan nga gi-slide o reno pat kayo nga gikibin mabalin ta sakay to may tapwak ti diyan ti si swimming pool kay no kasdi nga sitwasyon kay nalaaw da ket gidyo bubuing naragsak na nga rod. No, adamay ti hilig mo nga agrapeling ada rin swimming pool da nga naipasadya. No, timpuak ka di jay agsubli kaya mapangkadya nga to kalipkipam di jay ay naramid da nga pagkalipkipam nga batbato
Hamad nga nagaliskid di unay pero hindi pinadas ko kay nadagsin mo ti bagita yo. Siyempre matindag ka diyan di swimming pool, manabsok ka diyan na kay glangoy ka. Baliwa man ti sumangatin. Kasi ti kaganas na iti mapan dita Bago Resort. Nga masarakan dita Bulala, Salcedo. At siyempre, pag-imayaman natin ni Provincial Board Member ni Sir Leopoldo Boy Hernilia. Pag-imayaman natin pa iti Pito Pito Plus Herbal Capsule. Tati Pito Pito Plus Herbal Capsule. Dahito ikat may isang klase iti food supplement. Nga uray pa no masubraam ko iti agtumar. Awan iti overdose na. May isa rin nga ron nga herbal product. Food supplement. Papigsahin na iti immune system tayo, iti kas na hantayo nga managsakit. Tano napigsa iti immune system tayo, dahil bad bacteria nga sumurek iti bagi tayo, ay kayang-kaya na automatic nga patayin. Ito good bacteria nga da iti bagi tayo, bawain nga iti titen. Ito Pito Pito Plus Herbal Capsule. Ngamin, adan iti 8 nga ramen dito nagtitipon iti may isang kapsula kaskala kumakarag iti red alingatong santon mangustin epektibong serpentina panyawan makabuhay turmeric wenno luyang dilaw banaba lagundi ken nya pa yung isa sambong Gayay, basta 8 nga ramen iti nagtitipon iti may salay nga kapsula so Pito Pito Plus Herbal Capsule. Ket no agkapay kamet ito Pito Pito Plus Coffee mariknam iti talagang superior met nga raman na ken haan na ka nga paturugan so kung agkapay ka tapno mamurmuray ka. Oh. At no agtipon da ito Pito Pito Plus Herbal Capsule ken Pito Pito Plus Coffee di ka dakdakkel iti maited ng salunat iti bagi tayo. No ginarakan to iti terapi agilot ka dali lata produkto da nga Pito Pito Plus Oil tano masapsapwam dagita mas muscle mo nga naknaktangan ay ket maganas mo iti maturog makaringgay iti baygat na kompleto ti turog mo napigsakan to manen nga mapanagtrabaho sumanguli iti panibagong buhay nga kunada kailangan nating kumayod para mabuhay ayan langit gusar kayo lata Pito Pito Plus Herbal Capsule Pito Pito Plus Coffee ken Pito Pito Plus Oil magatag netoy kadagiti butika kadagiti luglugaryo. Pagyaman tayo pa iti RS Radiator Works. Tati RS Radiator Works ket dekadan iti panagserserbida iti syudad ti Akandon. Eksperto da dita iti radiator overhauling. Ken kasameten iti radiator conversion fabrication. Tahan laing nga iti four wheels iti paglingan da ken kayang-kaya da nga servisan. Uray pa yan dagiti heavy equipment. Dagiti tractor, dagiti radiator iti heavy equipment, kayang-kaya na rin ang servisan. Ore pa iti radiator iti traktor, sa rin nyo pagtalon. Maserbisan mo lang rin tayo, iti kasta ketahan nga guberhit. Dagiti motor, radakkel, adan pa yun iti radiator. So ngayon pa nyo lata, ipaservis dita RS Radiator Works. No ipanyo kadagiti sa maling pagsimpaan. Iso naman lang iti mangirekomenda ipanyo di RSN ket ni jak kabalan ko nada. Dara gidi kadwa na rin dito mga trabaho nga siyay. Ket tak-tak lang no kasjay. May sad ipanyo pananen idiretso yo ditan RS Radiator Works na masarakan ti pwesto na National Highway Waig Dayat isyo dati Akandon babaen di supervision ni partner Richard Sugitan Senior ken ni Manager Jong ni Richard Sugitan Junior. Ken siyempre at tamen ni Rex Fonseca iti naliptak nga overhaul ag convert ken ag-fabricate kadagiti radiatoryo. RS Radiator Works masarakan di pwesto da National Highway Waig Dayat ti syudad ti Akandon. 47 minutos. Kalpasan ni Talas Jess kitag subyak to pay kalpasan dagiti pamalagip.
Ti panang irogi kada gitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inup nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga amo nga bababae kas kada lalaki ket tinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairog yana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Dati kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsuro umay dalata ket may suro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita dito dragon kaskada bilit mabalin mo dagito built bags dagito backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagito nga pataudin. Ay katuon apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison ti numuti biyang ta danunan dagito no ada kasapulan. Sabi natin habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jump rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance diet. Pinggang Pinoy malami, there you have it. Isa sa 7 nating habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan umapitong ito. Sa healthy habits mo na go. Move more, eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Tayo, ang kaya ng ipagpagang dito yung siguro distrito, at least hanati nga babayan na po dagiti ay managaya tunay nga leaders tayo dito yung kalunan kita Deputy Speaker Christine na po Mayor Ed Singson kaya dito na dumaduma pa nga leaders tayo dito siguro distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million and dagiti na duma-duma training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, kasi pinagraduatean nyo, food processing, salting, food processing pickling, food processing sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, then visual graphic design. So that yung pwede na ito training, mapaling na ma-implement natin yung year for 2023. At
I would like to thank our Deputy Speaker, Ms. Christine, for having generously sponsored the SDI Scholarship Program and also awarding us this starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. Dan 52 minutos kalpasan iti alas 10 at walo ka minutos lang yun dito at bati man yung panagkakadwa tayo iti tangatang. Siyempre adula tamet iti advertisement nga dapat tayo nga isarek ken siyempre isumet iti kumit kitaan iti station tayo ken pangalalaan mi mo tayo iti sasahodin mi nga iti tumartarabay ka na tayo halagat maawatan na kami kumamuet nanusan nyo ti dumdumungay kasama iti advertisement iti kasta ket isupay mata nga nainayon latan iti programa tayo gijay. Total, iti damdamag tuloy latamet nga isagsagot mi no ipadpadanon mi kada kayo. Ito'y exemption para kadagiti OFW iti PhilHealth contribution mandatory wenno madama nga maidordoron. Idordoron ni Tingog Party List Representative Jod Asidre iti panangipasa iti gakat nga saan ngagbalin nga mandatory iti panagbayad dagiti overseas Filipino worker iti kontribusyon iti PhilHealth
iti salinong iti House Bill number 2 pinutar ni dating Speaker ken incumbent late Representative Ferdinand Martin Romualdez. Kinuna ni Asidre nga ti gobyerno ken iti employer iti manggudwa iti bayad iti contribution iti OFW. Inayon ni Asidre kadda iti OFW asaan laeng nga agenrol iti PhilHealth ta madagsenanda ngagbayad nangruna karag iti land-based worker ngano agsakit da ket saan damet nga maaramat iti benepisyo no diket dagiti laeng babasit iti kontrata. Impaganet get ti kongresista nga makatulong iti gakat tapno agbalin pudno universal healthcare system ditoy pagilian tayo. Marbari nga laket isupay met nga akas panang bigbig kadagiti OFW, di ba? Ta kunamit iti gobyerno iti dagiti OFW ket may bilang nga banwarda igsipod kadagiti may padpadala damit nga contribution dagiti remittances da nga ipatpatulod da ditoy pagilian tayo ket bawaen iti dayjay tax met nga may cut kuno bayadan da ket iso ti dakkel met nga maurnong nga daytoy ket sumrek iti pagilian tayo nga Pilipinas. Ket dayjay gakat nga daytoy may samet nga dayjay kaslamot lang amin kiti ko kaslamot lang iti ordinary member kanyami kumangada iti private sector dayjay PhilHealth mi ket aggudwa kami iti dayjay employer dayjay kingkuwa iti pagtatrabakwam sila kuma dayjay contribution mo iti PhilHealth ket 500 ay hanata ano ta kanyak tatan di bayadak 600 sa pen bale 600 kayo iti employer iti binulan ken no dayjay 600 ket isolder amin dayjay OFW ay kisupay nga may cut manen dayjay patulod na kuma iti pamilya na di ba so nga babaen iti daytoy nga singasing pamaited kadagiti OFW dayjay kano 50% iso ti bayadan dayjay employer dayjay member kun natay kuma dayjay 50% iso ti bayadan dayjay OFW nga member iti SSS ape aglalawak mo ba ti patangan ke iti dati pangawin ni PhilHealth dayjay agapu iti gobyerno di 50% na lagi mayat makasyay iti mapasamak iti kasta ket damit laing pakalag-anan ken may samaten na datin nga way nga panang bigbig tayo kadagiti OFW. Ay kita wameten di dapat bati pa yung oras tayo nagsipod duwa lang ang minuto sen madapi lang met digiti sarek ng advertisement santo sumrek dito yung suwarno programa ito yung programa iti Philippine Information Agency kat kadwakon nga pumakada da partner Ruel kani partner John Vincent Gumintong tipe lang pagkaib yun nakadkadwa iti programa Halo Halo Special Alex Molina.